kwlangmani. Boro thangkha, boro chakha ang sai maya. Bo dini simi? Budbar nini horo nongkhorlangmani. Hingke biyang bo thangkha, biyang bo tangkha chwng sai maya. Hingke miyan simi chwng rutungmang, rutungmang no tak bo se rutung tongkho. Hingke abono ang koyo lukurokno, ani bwsajwkno nukha hingkai kisa ano sahadi, ang phone number riwano. Emni khe ani bwsajwk bo ano nukha hingkai ano phone khai sato, swkang ani bwkha santongo. Ani phone number. Kunu walaimung rw tong nogo? Walaimung kwrwi. Walaimung kwrwi. Nong khao tamo bobo hai babi? Mane kebo bai rok thango rok hai rok da chong na? Abo chwng saimaya sabo thara thang ta thangya tobo horo nongkhorlangmani ta. Kunu walaimung rw tong? Walaimung kwrwi. Walaimung khe kwrwi. Koita rogo nongkhor khna emne? Emne khai chwng sijama khai to 12ta. Hingke bo somoyo bo nongkhorkha chwng muktwrwi thangkha bwle saimaya ta. Hingke ke borok bai kok sama rok rw saiman? Kok khai to sama khai to sao. Sapano phone adona bai hinwi chwng saimaya. Chwng bini phone no bo chwng ma tangya hingkai. Emne bo class o bo pori? Class 9 no pori girls school o. Girls school o? Hingke aboni ang lukurokno kobokjago. Nukha hingkai ba ani angsajwkno kisa ano phone khai sato. Ani bwsajwk bo ano nukha hingkai ama oro hinwi sajato phone khaiye. Ang aswkno kobogo lukurokno, ani phone number sai rwano 6009450329. Ang taisa sawano 6009450329. Ar tei khe emne nong kamini mung khe tamo bo? Wngkha Madop, wngkha Mandwi Madop, Holong Siki, wngkha. Nono bo na? Madop. Bo ponchayat khlai nono bo? Harbang. Harbang ponchayat na? Harbang ponchayat. Mandwi bolong bisingo. Mandwi bolong bisingo wngkha ta. Iko piya salsa wngkha ta, budbar ni horo chwngbo muktwrwi thangglakha bo somoyo nokni nokhor thangmani, sa bai thangkha tangkha ta bo nogo sokpaiya. Kunu jaga bo khusumaya. Chwla bai je thangkha bo jaga tongkha abono. Aboni bagwino jekhani phano tongthung lukurokno je jaga phano kokhai o number o kisa call khaitun. Ani sajwkma bo kokhai kisa chwngno je mo nukhai abswkno buma buphano hamjago hwnkhai kisa phone khai phai rithun jaga wngkha phano ang oro o hwnwi abswkno tei tamsa. Emni kun nukhung rok walaimung tong? Walaimung kwrwi, tini ya khana hostel o rinani hwnmani budbar dino, a dino bo thangma dino phungo khana thangchini, khana thangchini hwnwi a dino auto phaijak chang abono bekar hoi do ako khana thangano hwnwi thaliya bagwino hi phungo khe thana hwnwi tongo sa pike horo nogo thango hwnkha. Kebo sondeho rok to tong? Sondeho kai thangmani komo saimi ekmatro phone khaima kai kisa misa khnao. Kok salaima rok? Kok salaima rok khe khnao. Saimi ya ta, yang di tora tong, tora. Emne bini boyos rok bwswk wngno? Boyos 16 rok kisa se lai khena. 16 se lai khuna? Lukurokno tam kobongnai? Lukurokni kobongmung, lukurokno kobongnani oi je ha saka o je sapan nuk tongkhai jekhano phan thangtun. O number kisa call khaija baithung. Number. Chwng number ri rinai, o number kisa jesa phano o nugo o photo bini o mangpili nugwi iko khai kisa chwngno call khaija baithung. Joto se ani sajwk khoroksa se, jai chwla bo kwrwi, bwrwi bo kwrwi, bo nogo kwrwi bai chamung nungmung kwrwi khe bo basi bai se lai glak kha. Phone hwn phano kisa mwtwi jaga tongo hwnwi saya phano khai hokai santi wngkha mo. Kunu mo thang tongna se moton liya. Tamo wngkha tangkha, jesa jaga pha tongthun kisa phone khaijathun ani sajwk.